Kulumkha joto takuk tai bokung joto lukorong no ani mung Ayesha Deborma norok di prasa recap mung channel no subscribe khaibai di o channel limsing dinyor kabang ma recap mung tai mosam mung kam kam nugui manai thinango te kam kam o channel limsing te video ro nugui manai subscribe khanyan ta bogdi te like bell icon press khanyan ta bogdi bell icon press khaya kan norok in future kabang ma kam kam video phajan kan miss khaya te yang norok no joto no khabai khubai khane ni muchungo bono o channel ni malik no kisa norok ni hamza mung te norok ni chuba chulu te amsu no bini channel no norok please kisa joto no subscribe khai di share khai di like khai di bell icon press khai di amsu na ko khana muchungo hambai
ไม่คา